I món rang a híon hui ma go ranna farste, agus I món rang a dó agus I trí hui ma go marúirtaí. Bhuiin ma sult as an beirt acu in náianaí éagsla, bhfuil me le daoine difriúil agus sin na rudaí a bhain tú ón géalteacht. Ní a bhain go mbíonn tú fólam agus ag úsáid do chuid géalaigh, ach bíonn tú a bualadh le daoine nach mhúilthe leat áit bí eile. Tá sé an úsáideach an rá hanga bheith agat. Bíam híon ag úsáid bíonn sé superpower to ón. Tí cinne cé go cringiest tá sin ach power de cinne an a agat ó mar go bhfuil sé agat. Heag leat bheith a jaagháil le den éigen agus a lóirt le den éigen os de chóir teanga omlan eile nach bhfuil le chud is mód na daoine. Ó híomh chuir sé cheol tá mai ag ghlaicú páirte go mórta sí ó bhí mai arcnaíon díos agus ó hin tá mai just ag éisteach agus sa cheol tá mai taistil an dóin bhí mai sa Spáin bhí mai sa bhealagan sin agus tá mai just ag taistil thart agus sa cheol an cheol ar thugma chun éitina seo bhí mai cheol a gcónaí in amlaí barriach agus tá daoine dúdáte ag éisteach lom ach sin an daigh méanse. Tá cuacht an le bheith ceol óran na tá gachéad bliain de éis. Bíonn tú fólam sean ochlaí nachhfuil an úsáid anéis, foclaí nár thola tú riú a tá go fáil beo mar gheall ar na hórann seo. Scéalaí atá tú agus tú a ceol, tá tú ag léann na scéaltaí agus ag fólam faoin na sean scéaltaí seo agus bíonn dearcú eile agat ar na daoine agus an saola bhí an tú tá buint den céad scaí leis an óránaíocht agus an cultúr agus an teanga. Tá man is féar a bháhan agus caim a saoil gan daid ar heol an dhéana man san níos má gáilúirí sa le. When I shari dos the party art the gammer this go ni were me bandu hin ni mo khas mo vi le blo ni hel ban gomas ne glan gomas ne fight so good hin ni le pinun ti alla gom me gram la kor mo vel I war in the mishavi am janar fos na vi mo the manish mo higa san na kaish mo hana hin gal jo. Bhí mag an tach ag dúsa mag líú le go teol Máling agus saríh bhí má sulca dí hamnol má sulca grantha taring seo sna meiste lom re nó chalinga gai an ní helín ar deite lom re níl bonna gomas ne chlanna gomas ne bhaire so go tú héin ní lepínu an tíala gomna gram le chom ó bhil war in na mise bhí am dean ar fós na bhí má man is má hí gas san na cáis má hena héin gal teol. Nar a bhí ó gan wadig smacha nach le a chór Sníor ó éitinne a héadin go maníthe lamní ó níor ó banistéil ar baistú na chuir domí san léit na gaithan acu híché gus páirteóir den le na hiúan te sa saoí gus an le fod go bre ó marín go tróna fan na cladí mí snew. Bhíonn tír go somas a chuir léon na coiste te Sa géisteach leis na faisiúgís na baide lom le Níl banna gomas na chlanna gomas na bhaide so go tú héad Ní lepínu an tíala gom na gram na chom ó bhil war in na mise bhí am dean ar fós na bhí má Tá man is má hí go san na cáis má hena héin gáil teol. Bhuachalí na garid tá má tuairscóirthe dífa móchrí Na ggóílan na dram leis mar a mise dús má híl Pósa cí na calaníos dúna fearras podí féin Spí bhaice fur feáil ar ís mar mise niú anne Níl banna gomas na chlanna gomas na bhaide so go tú héin Ní lepínu an tíala gom na gram na chom ó bhil war in na mise bhí am dean ar fós na bhí má Na níos má hí gas san na cáis má hena héin gal teol.
Ach an isiste mé se taispaint má ran gomanúr Tá me líte crop caiites má taring sér an nuí a má meorú má faci sinú is go cruí Saí na glórna geile deart le trocar an manús Níl banna gomas té canna gomas té bhaid is agad túin Ní lepin an díal le gomna grem na chora má bheil Waran na mi sé bhí am dean ar fós na bhí má Tá man is má hí gáis sanna cais má hena in gáil ceol